Былатыан Ойуунускай Ийэм дьэм-дьэкэй уҥуоҕар Дорообо алааһым, сирэҥ күөх алааһым, эн дьоллоох мындааҕар мин үөскээн үүммүтүм. Дорообо, кырдалым, кэрэ күөх кырдалым, эн ньууруҥ үрдүөр бу күнү көрбүтүм. Өйдүүбүн, бу дьикти күлүмнэс урсуну, кыталык кылбааран кыҥкыныы ыллыырын. Өйдүүбүн, бу кэрэ күөх сирим хонууну, кыра уол бэйэбин Мин ийэм таптыырын, мин манна иитиллэн атахпар турбутум, мин кырыыс оҕото кыргыс хаан буолбутум, эйигин ийэккээм өстөөхпүт саанара, эн уолун сүрэҕин дьэ сиэтиэх буолара. Эн уолуҥ, бассабыык охсуһуу буойуна, эн уолуҥ, ырыаһыт, илбис тыл туйгуна, сүрэҕим төлөнө кинини уматар, сүүһүнэн сүрэҕи дьэ туотан дуоратар. Билигин бу томтор сылаас туой буоругар мин ийэм дьэм-дьэкэй көмүллэн сытаахтыыр, билигин бу кырдал сылам күөх ньууругар мин таптыыр ийэккээм буора бу тураахтыыр. Бу күнү көрдөрбүт ийэккээм, бырастыы, эн буоруҥ үрдүгэр кириэспин этэбин, эн ииппит сүрэххин норуоппар биэрэбин, бу ийэм сытаахтыыр кириэс буор бырастыы.